Аспыт неделеге ага дойдуну көмүскәчләр күннәригәр анан чейиңере ден дегәргәттер иккәддыларыгар спортивный күрәктәһи сүдбе бир чыгылага нэьилиэгэ спортивный залыгар ытылынна. Барыта түйет дегәргән кытынна Саргылана Алексей Даниловтар, Марта Игор Винокуровтар, Галина Григорий Романовтар, Анастасия Игор Ахлоковтар кыттаннар үердүләр көттүләр. Чейиңере ден дегәргәттер иккәддыларыгар спортивный күрәктәһиләр сетта этабынан ытылыннылар. Күрәктәһи бастакы этабынан эстафета улахан группаттан Даниловтар, уна Романовтар дегәргәттерә кыттыннылар. Даниловтар урут кәллиләр, орта хаста группаттан Винокуровтар, уна Хлопковтар килистиләр. Урутан кәллиләр Винокуровтар дегәргәттерә. Күрәктәһи икки сетабынан агалар шитка мәчиге бырагылары болла. Манны мәчиге табыга шитка бырагы кылдыбата орта группага ага Винокуров Егор Егорович 1 очкону эрелдыла.
Күрәхтәһи үһүс этабыгар иелер уңга дире цифраны 1 минут егер хомыдылар. Манна бастыгыннан Даниловтар диекергетер мамалара, иккиһинен Романовтар диекергетер мамалара, үзүһүнен Винокуровтар диекергетер мамалара тагыстылар. Күрәхтәһи төрдүс этабынан оголар уутайытыгар күрәхтәстилер. Манна Даниловтар бастатылар, орта группатан Винокуровтар бастатылар. Күрәхтәһи бәһис этабынан улууьа хиттен яблаканы ылан сиһин болла. Манна эрде бүттүләр Даниловтар, онна Винокуровтар. Күрәхтәһи 6 этабынан болла, агалар иелери ахатылара. Манна бастыкыннан бүттүләр Романовтар дигәргәттәре, онтан Винокуровтар.
Күрәхтәһи сәттесе табынан болла лигаго конструктордан оңюрдары таңы. Манна Даниловтар, уанна Винокуровтар бастатылар. Күрәхтәһи бүтәһик түһүмәгенән болла, харагы баанан туран или иминен кыллар фигураларын тайы болла. Манна Романовтар бастан тайдылар, онтон Винокуровтар, онтон Ахлопковтар. Бырахынник олус үйрүләктек барда. Күрәхтәһиләр быстарыгар арас үшүгә интерехіне музыкальная кадрлар килбиттере, бырахыннигы өссек ергәтән сетерен которан бирде. Иннигетин даганы төрөпүттер кыттылах арас мероприятияларга төрөпүттер өссө да кыттыктары ден эленебит.